Fatalo fatu ila ufafonga Samoa nei fo e sofo malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai alfafonga faopoponga wana Atamua ile nei yaso. Ile tamilsanga ale vainga faufai fatuatua ile tua Samoa utasi savai na afia ile tu malo salenga lua ile so le olo tauva mai ile fionga Leilua taleni. O le tato vainga faufai. O toa, o tangata e lava, pa fai longa. Al fai longa, al fai pure, salenga lua. O le asi ma le valusanga. Ma le tolsi la pia, o le asi ma le valusanga. E le aia ma se le awali ia o maua. Na le poto fa awa wina ai lisi se maua na wa la le susaren Eitai o sauno ai fo ile fo fonga o vainga fa upfai le sunga apelo no moenga so fara ele fo lau ele o le tu malo salenga ai mai sei le fio anga o sangone ilona ia taunu o atu iai o le kumalo ngai e iai de vainga fa pikoa o lo faku le kumalo ngai Masalo le soifua ngisi o le kumalo. Sa kaukua i malai fongo i ke fau. Se kasi o ka mao le ngai kumalo. Ko whaari swafa. Kapo i enge. Sa u kaukua ai. E asu le puwai. Ai pangalea. U whai langi le faulanga. Whako au whalongo ale sangonge i se makai whapea. Masalo kou ke mori mawinga. I le sa u ngoa i upu alofa. Po le asa ka kaukua e whai ai. E o ai mo moli ni whale mai. E kou lor ka avale pula mai pula meu maka. Se e ia so pala ai. Kungu ia o se api waku ka kou malungi. Aura ka maa loa e umi pae au le lei peisa palangi. Sa ka ukua iai. Leilua manguao sa o whae foi i le fongo le palemengi. Kele kausanga. Sa au ka ukua iai komike kula fongo kau whaofi. Au kaika i fongo le komike kula fongo kau whaofi le palemengi. Le uso le kua ao la audio le mania koe le whonga ia unga salio. Au Leilua manguao sa komiki ai. E ala ngae, saua ngei le ka vale au mafau fau. Le kumalo lea. Sa au whiarua lua iai vai moka ma vai lawa. Lea lawa mako koe o mai. Lea wa mako koe o mai ka po i. Sa moele oi ma inga sa lilo mai awa. Lea o maku o mai. O maku a inga, koko, iwi, a ango. Lea o maku o mai ma le sui whaorioli. E whiaunga ia Leilua. O le tataro a inga ia matau tia ma malu le ala taua ma sautu vai ia manuia o tau whaiwa mo le mana. Ai. Le ala whaiwa le pālota, tatara le tua fina ngalo whamo i moio le tātou salenga lua. Au wā le pātili nei mo tātou. Na whasiote le heita pipi le mato sui. Ni e lavo. Tu lau le ngutu male api le ia. Na lato whasiote lunga lau leva. Ni e. E o mai e le soe le ngalo ia sangone namia. Ni e lavo. Aisha. Ma tau tia mea na whai. Ai nofo asio mato nu. Sio mato tu malo. Sa palota iai le mato sui. Aisha. Ma losi tele por kiki pelena e saunoa. Ni lavo. Na maua loa mea to tino malo whaongai, whai ai pisinisi eise o li ia malo. Ta toso uma mai e lunga lau tonu masini. Oso loa male, whamoe moe le wha umaso i fua sio mato sui. Ia lava e o mai leso o te ofo, i se tangata o nei tu malo. Ai toi alu e toi lango se ta pipi. E. Ai se. Ele na.
le nal fa mo ai sia ele ngalo lai tangi mai dala le toto sia mato foi Ni la Le so atai au lea e o tuai i le whaasalonga le tu malo palau li tasi o le fio anga ta mai tai whai pule amul pola ana losa ale moli o. So o tuai palau li lua ma whaasolo tuai sa tu pai tea ma whaasolo tuai sa tu pai tea ma vaenga o lo tutoi lea so wharailem toi taliu mai ai i tu mua. Ua polo iai nei il whaamsino Justice Roma leo e avane uma whaamau maunga le mta upo tua iai le sunga fiu lo mitu siskuka ilana lo ia. Le sunga mapusua tania to iloa ina watalo sanga e mapusua whaamau maunga leo. O tua iai leo fiu i se tusi sai o le fitu tau sanga taluai. Whaasanga ia te ia. Ilona lea luane ile whaamasino e tali tua ingo fuala au whaasaina. Ile whaamsino le sunga fual vai sunei wata uai le sunga fiu. O le mafuanga na ia tuu ai Samoa mo New Zealand lua fluiva ina wafaina lona a inga ile wha ma il covitis fluiva. Ai mulmuliane tapunia whamlanga inga vaalele. Na wha mautuina na whamtalanga ale o tua ia. Ina sa ia umia lava lona tusi folau na mawhaiai na mlanga i New Zealand le nā taimi. Watu atu mta upule to e val aulea salua valo iulai mo leo e watu ala to wha maunga ile lo ia fiu peitai. O le simta upo tua iai fo ile sunga la va fiu i mōlianga leo. Ilona lafo ni upo ilungo le Facebook e a whaina i tamali anga o se tangata le na vala awai fo ile asalus fulu al masina nei. Wato e tu ile asalus fulu al masina nei e vala awai le mta upo tua iai se tama. Ile a whaina i olana i lava whanau teine to lua. I to tonu o le 5 tau sanga. Mai alo wha awawai pe ona tau fia le o tua i alwa inga leo. Mo le toe vala awel mta upul nei vai as fau. Ai o tamaita ia to alua o a fia ila loi fo lua sultau sanga le mātua. E pe ona li patia mai al tātou so o upu tusi tala. Mai le wha amasinonga i mulinu u. Pe tai o tu ai ngō soli tu la fono pe o le wha o lima māta ngā mo feo so inga whaia wha amalosi. E le o fuatasi whanau teine. Wo o lava i whanau tama maafuai o na wha awau pea. Le tumutumu o le loto au le Campus of Hope e tona i mato. E le ngata o whanau a fia na avantu ia i leo e whaatalia i la tomta upu tau whaamsinonga. Ai o whanau o lo avantu sa o lava i tonu e sui o le to manga mai nu. O amatai fo ona fsilingia le sa o le tina i le soli tu la fono o a fia ila na tama. Talu e iai whanau teine a fia o la tau moli mawina Leilua lava e lona tina o le soli tu la fono. O masalomia po le fefe ma le whaamata u whaawau. Matau nuua ne ai se mata upu ina whaalawa i tele wana o le tama o lo omolia. O soli tu la fono ia maisi tu ai ngō sāwanga i ainga na whanau mai ai le polkalame o le sui o le nu a le Samoa Victim Support Group. E mata i tū malipoti ma whaamawina ai le tele o whanau ua mawhai o na lawea ia mai le nā polkalame. O le aso lua valo i Leilua o lo 5 e toi tula i ai le tamata lavau whaase fultau sanga. I le whaamasinonga maulunga e tali tua inga o whainga whaasoli tula whono. Whaasanga i lana lava ia whanau teine to alua. E se fulu tasi tangi mai sui tau wā o le palo te tele. E ao fia e matangi mai matai sa o lato umia to whinga whaipule a o lato i tu malo. Wo o nea i le whaalinga a le whaamasinonga i le official komsina palota. E le whailo e mai al komsina sua faue ua whaaulu tangi talo mta upuna tau whaamsinonga. Ai wangia whalawo i tele, o lo iai tangi e lua mai le sui o nganga i maunga tasi. Lua fo i tangi mai sui tau vāo o whaleata lua. Ta sil tangi e vai singano, ta sil tangi e nganga i fo maunga tolu. Ta sil tangi e whaasale le angatasi, ta sil tangi e whaleata lua. Ta sil tangi e whaasale le angatasi, ma le tangi e tasi a whaleata tolu. Ai o fōlinga la tamai leo tāpena ngā official komsina palota pe on saunoa. Shong atu e Filolo John Stanley i le whailo inga matusi tala i le tae awa na leila. O le vasolinga mawai na ka punyalo i e whauingo o meo kangi. Pe tani full challenges le lu i le sui tau wā, le sui tau wā. Tūlanga tau wanga wā. Yeah, se fōkasina cases. Le ngā vele kōri. E wa soe ba koe fo na ko sa o te le ala o luinga e o luia i lungo monkanga fa loku e man monkanga fo fa lu ole majority na ola ko luia ia kasi le lui o lo akamu ko lo fisa o le lui me o ka paloka
Le whalau whanga solo ngā ruenga i ngā vai. O le maka ilo ia kaku teisi si luma whamisumonga i le o le aso kosulu i rai e wala au teisi si ngā o le vota challenge o le si vota le facilitation o whakoi mai le kumalo whale alipo o challenges o le si sui kauwa wala au luma o whamisumonga i le aso lufu balo i rai luna le aso lea ia mtanga solo e ale o whamisumonga me whapenga o le aso sulima o kuso le ua whamaoki mai le whamisumonga e kuinga mai ai anga whaunga e mai aloa whaunga ngā le sulima aso whalele whako am whailonga lo lomi te papaloka ia wai o ka muunga whamisumonga ia lo ai ia sui whawau ni sui pāu ia mituranga whapena ia whakalomi loka pe paloka masaungi loka whainga paloka Komsina whainga palota le sunga tuia whelolo John Stanley. Inisi o tala taluai ele eise tonga whai bos maumanga talo ai usa tonga esi o le ainga e ana le whale ainga o le DMC. E afuai ona ese fo ia wale whaatino ai le latou a singa whaawau i whanau o tausia i tutonu o le Campus of Hope i tona i mato. Mai le tuso le fitu se fulu whanau o iai na tofua le tamaititi teinei titi. Ma le whaatau mawha a le whale ainga o le DMC i le asosana te anei. O le to na ile na le whanau o mua whalai ma chips ai o mea inu na momoli atu iai le sunga tu itu i malona ainga i le loto amo whanau sawai na Samoa. Ma pepe se fia ai salani le askulimi ma keke e peo na masani ai asasa. Ma whaafitai whaapito ai le sunga le pristene o le SVSG sili niulina jang le pūlengo le TMC Samoa i le to onai. Wa malolo ai fo ile au kuka a wa ole asosa a toa lava na whai ai le sao lea o le sunga tu itu ima le au whai ngā luenga. Ma momoli atu iai le whaamanui a le whanau ai o le whaaftai a le pulenga o le to manga moe popua ngā tia mō tau mawha. O mane le asosa ma toe awa wa iai fo i tau mawha Samoa pe on masani ai o talo, o whai, o taamu, o esi, ma tanga leisa o le maa au o le mamalu o le tunau. Ai o le au whai pisa nisi o lo momoli atu lava le lotoa, mo le tau singa wa sa uma. Na sola mameti ngā o le mātua oti, ina ua pei lava o lo soifua pēr lo na tina ya isa hoji finau. O le sangisangi fia lo na alo le sunga tupu ola Teresa Grace finau. O ia sa talivala au mo lo na tina ua lua tau sanga talu na maliu. Aina ave ia ile whaia ea al kolisi o sangato Yosefo Yalfua. Ile whai ungol vai asona te anei. O le sauninga na whaia le falta alo ile apia pāka le asto nai. Se fulu i vo iu lai. Na whailonga whaapitoa ile aso whanau fitu 5 tau sanga o le kolisi sangato Yosefo. Ma whaalau ilo ai le whailonga whaapitoa le tautua umi. 5 tau sanga o avea ma whailau tusi al kolisi sangato Yosefo le fionga isa. Ma whaamatala le sunga tupuola e silia le losa fulu isi tamali o le atunu ue au fiai malona tina na ave iai le amana ia a le pulenga o le kolisi sangata Yosefo. E maliu isa o no valu tau sanga lona soifua o mama lava sa vala awai e whanau o le kolisi. Na te mana tuol tau sanga whewesela wiwa tolu na amatai o na o onga teine le kolisi whaatasi matama. Mai o lo mana tua pia lava ile tōni ngā tama ita italu mailo na taimi. O se tina ngā lue mālosi saia tausi to atasi lava o nā aloe to afitu ina ua mali waile tama ole ai ngā lua se fulu tau sanga ilumatu. Ai alofa tele ilana e kale sia malana ngā lue ngā kolisi sa ngā to Yosefo. O lona lava soifuanga ole ngā lue tau tua male loto ia maua le fia. O se wo ai o se tina foi mo le whaitau se lau o tama mateini a onga sa masani o na ia whesosoani iai. Ma whaafta iai le sunga atupuola le pulenga o le fitu 5 tau sanga o le kolisi sangato Yosefo. Ai o le Malisi Old Boys, Sangele Old Boys, St. Joseph College Old Girls, o le awhiwa se lau iwa tolu lua o lua 5, ma le whionga le pulea onga. Brother Kevin, whaatasiai matama mateini a onga umalawa sao la tau vala aulona tina o mama. Whaaftai ma whaamanuia le tua mo o tau uma.
Whaftai lau whaafonga le tautua whaiwhai pēa le Samoa Entertainment TV mai Samoa ili nei fo I tūla mana Atamua. Whaftai fo I le Wendy's design o lo I funga lei mo le ofu mātango fie ai whaasoi fo ia.